Comme de nombreux artistes, Florent Pagny a bien du mal à imaginer la vie sans Johnny Hallyday. Depuis sa mort, dans la nuit du 5 au 6 décembre dernier, Florent Pagny, à l'instar d'autres chanteurs, se sent un peu orphelin, tant Johnny Hallyday, le taulier, était charismatique. Leurs fans respectifs le savent bien, les deux chanteurs se respectaient beaucoup. À de nombreuses reprises, Florent Pagny et Johnny Hallyday ont chanté ensemble, dans des duos immenses et inoubliables. Comme en 1998 où les deux hommes ont chanté Le Pénitencier, en 2003 pour les 60 ans de Johnny au Parc des Princes, soirée durant laquelle ils ont interprété Pense à moi, ou encore en 2013 à Bercy, lorsque face à des milliers de spectateurs, les deux artistes ont chanté en duo la chanson 20 ans. Alors comme des millions de Français, Florent Pagny a été obligé de faire son deuil. Difficile pour le chanteur dont la carrière a été ponctuée de moments passés avec le rocker, j'ai passé ma vie avec lui. Ça fait bizarre de se dire qu'il ne va plus être là, c'était vraiment un pote, a-t-il confié dans Télépoche avant de confier avoir eu beaucoup de mal à gérer ses émotions après sa mort. Mon deuil a été bizarre, surtout que j'étais en tournée. Certains concerts, je n'y allais pas de gaieté de cœur. Si est-il quelqu'un de notre famille qui part.